Basai jala tulus do nasinaka merohata lae do ido taruri do sude marsi pangano do sinumon las roha tiur nang ari-ari sakap do tuduata jupang na jenalahan dapat na niluluan dibaga seperti kiopelae puasa taima songon ulot pasamu di hamuna unang masian argana manang siya baga na berek kamu siya dos ni rohata ma na lao membimbing yana kotai asa anggian tubuat laklak tubuat sikor gigolo impur batua saya anggia ma yana kotai tuan anak tua boru dongat tamai saurum matua nuaik pelae pasahatun nami ma ulos pas samoton. Baik kamu mah par musik kami. Pasam ulos pasamoton ulos tauli si gajang rabuo Pasahatoku matuholai silasapa Pasahatoku matuhoi pinaribo Mangiro atu Tuhan marhite-hite ulos pasamoto Anggiat mahi pasi pacalah horas-horas Jala penggeng saur matua hitabe Anak minum ngagabe laku Boru kinu ngagabe paru mainmu Marsian jua kita dia kana hurang Pature hita dia kana hurang benggan Tapa siring mau persaksian Laulahon maholong nasihat Tuhan Tarawih maholong na marsia holongan Rasa kudur hita tu dolok tu teruan Horas Horas Maulia tema dituhatai napa dibu kita marhahi pasu tutu ita saat tu bodarion nanti kita menghunto pe tuhat tama nama ramoti hita asa tok kita di bagasan las neoroha dot hahi pason dison hauna dua uak kami do songon ulos mangulosi maun di daging ayang kona mangulosi todi tuhatta debatado nuaik pe di hamuna dua pasahaton nai maon songon ni dokon na tua mandohon nami ebbe sita batua parninggo man si borok tuhatta do siluat tua horas mahamu di paroro tutu sa solu sa ibu kolena leleng mahita mangolu tok mahita diramoti Tuhan tutu raja para musik kami laba sahaton ulo selam kami bakau ma musik naon partusi gabe mang gabe Mangalulu inariko jalan mingolu Sayot maho di hatuami Tadi kon haposo Dua pangalamo Alo maho boru Marsia doba Marsia juang mahamu Marsararoha Burju hoborku Marsi matua Asap tanda mahoina Boru raja Pasahan Tinggal hono buma boru Amina tua mo Ihu tolong munamai Helako sita jumo Orhat malo di rumah kami barang di dia pe marhuta hobuse
Nasalilingon bere anggo sonari amang helak ko maho. Jadi disondi na lapas haton madar hela tuhamu buah mau namang tu perdadatan unang tu perjujian damang di dia ada ngadat baik di hamu baik di tapu bolon iko pakomu don asa tadahon nang hot marbu rumah tangga naung di jaloho di ngotoma naung marsari pehamun bugas pambuka parumah tanggaon ima madar helaon pasahat matuhamu tajum dirasa dari Tuhari Soboy siramoni bos marohem inang berumi yang aku gade sahur masuan dang bay mo boras spiritu ito nabakuneng o iya lah sidung majo songone mamang boru tahu duti museng tu ulus natahatai 10 sadana mamang boru te adi hamu amang boru nami nama rongat tubuh boru bere amang boru wida hamido di halajon muna di nama kalaputi ulon ni pargelengon nami di son rupa tu pahami songon ulus nagajang setorok rabu amang boru perhatian nami mau mangidu tu amat mertua di batasa gajang berita gabe gajang berita horas Bikin nami siya kamu raja ni perkelengon nami. Molo tumpi songon namang beru. Nabuhi terpatu pahami. Songon ulus. Mangulusi bareng muna. Tuhat mana mangulusi to di muna. Asas titin natin na upa gurung les di rumah. Tuk songon pena buhi terpatu pahami. Tuhat mana manggohi pasu-pasu. Musik. Ito na manja.
doon Harilu doon Borusi Kurani Damang dai Alessada no honoku Oi wotoku Banyak lagi Hitongani rumah kami Tolongilah ekon Jala berjumpa ho Kutuna porusi matu ami Atau kamu itu dililit adormu Marana nang barboru Itu bahi Tuhani kamu na dua Satu seuh matua lagu Armasik. Las nirohanami sabutulna uloson walu gareja jadi walu uloson usina ubay kami ma oh sepesna arong do hupasatami sian huria na walu pagaran hugat tihami do sinamot alayon sian huria na nihubasan ni bapak jadi hupasatami uloson las marohani badam muinang las marohani todim asa dohonon nami ma songon nani do ni nama tua asa maluga mapalluga mangulun ma manopi-nopi
tu dia betok kamu na dua mangula di bata Jahuba ma totong na Hemat itu. itu mah bilangan nyari 12 mah bilangan di bulan tu dia pehamu matari saya totong ma di ramoti Tuhan sahat solu sahat tubutian upasat tamis yan huria itu loson sahat ma munang tubangarian sahat ma tubangarian Hati nasi totong menagama nama nalusiaka alu-aluku nama nalehoraka nariko tiringon sigang tari Nampe mamulu susah Soras Jadi di bagi setika tutu madok mola tede hita tutu hata peringan basing sia ala asi dot holong irohana dope na totong na mangalian tiki nadinggan manang tiur niari di patorang Tuhan kado sude aka ari nadinggan di bagi setikyon. Jadi di laiku do ibotokku di bagian sanon rodo hamision punguan sapala tua tapun nabulun na adong di kecamatan Dayun. Kebetulan Bapak sebagai penasehat udah sebagai ketua. Jadi tung songo dia pe haron punguan na dihito Bapak di isaan memang adong do ro anggota di punguan. Cuman napa satun uloson kolak ketua pe na. Jadi dos doro hanami di sini. Jadi pangidon nami tulai kudo ibotokku. Ikon baino muda sada songon prinsip membangun sada rumah tangga dot pundasi na kuat manang na koko unang membangun jabu di gijang di pasir moloro songon bajir ikon runtuh di jabu jadi pondasina baik kamu mah sada berita nauli di bagasan rohamuna natar surat di Joshua na dok di sing alai yang gua dong aku sajabu ikon Yesus do uluan nami jadi pastor rumah kamu di bagasan rohamu mau latih mak si di Sipang lu gadis ala takas itu saya upati hiuk nakin udah tadi bekas sadarion kurang informasi ibotokku hunilai sawati ale pos maroham itu rede rohami nalah masuk pergel dengan nami hamu ibotokku tu songo dia penon itu ulos de sepungat ta naro sepuang lubuk gadison asar honom madhon nama tua itu 5 menit gading hawa anak palu-paluna pas hatami ulos sepungat ta Sipang lubuk gadis amat tadi pertama namanggohi pasu-pasu Matutu molo taring anggaran itu diulang tahun taman non pasal di hari Sabtu baru tanggal 25 Roma itu dah sesuai dengan hobar na ta kada saya dengan pos marham sahat deh melihat jadi sodik do nokku di hamuna helani badok buruni ba perpendidikan do jeho bebere mang na hoela tamma do ho sema bolo di keluarga sada tabbasada ikut sada do undang bek kamu persekolah jadi 2 on hasasi go do on tangan di jolo tangan di pudi borak do ikut satai sauluan do hamuna tu dolo tutoruan desada musena adong do anggarata siap pusat siap pungat satu si mobil soduk sedia penonon na tabain siap pungat si mobil narong di kecamatan non hita dan nama bain hasa daun niroha godang otik hita dan nama bain anggaran na rodo laki sini berek kamu do pungat tai sebenarnya hirang komunikasi do boru sada muse adong dulu nguni rohakku tuh banimmu tulu minggu mau ison tak kedi uja buku dak kubo mang nedi salah nami hula-hula iso mang nalai nai mo dudang disuruh amu tu jauh dak kubo to mang nahodang mangalusi si metuam calo si metu de waktu dah dak kipe si metu sebenarnya naslina dak kubo mang nedi ke salah aku boy do hono bulu dak danak bertugarang saat do tu jauh buku marpete 2 euro tu hamuna 7 buku ala huboto do hoburu masuk tubungan ni Lubuk Gadis do soni sektor pusat tulu kecamatan mahita hola Lubuk Gadis manaro persirangge do persungubu tulu nai dang rona
sebenarnya bama doh honokku dia boru kan berpendidikan doh. Jadi adong dison sekaligus mau pasahat on kadoni kakakmu don. Bolo di umur monang doh. Ale aura aja matanya are mau baribing. Rodo kangmu kakakmu adong do SMS na ito amang na telepon na pasahat jo. Tuang gini be kadokku. Yang go kakakmu dang dison di luar do. Mang napion buru ipasa kakakmu dakku boto mang naha kalau ndak pasahat daw ye mesti tanya mau nak nomor pariban basehat tamuna na mga lakad marsugut na manghutun ulam muna songoni mahata siya na usak ulam mulate Mala. sekalian. Dang lebih na tulang. Iya, dang dompet tong musik na. Ulus pungodo. Posro hamuna mulai merjoket anong bagajak kami pendong. Posro hamuna. Iya, sadahata tulang sadahata. Jadi songoni merdita nomor dong tubuh teh. Tulu do situ orang name. Asa tubuh di hongolu-ngolu. Tulu ingat itu dah. Napar jolo jadikan firman jadi landasan hidup di keluargamu. Amin. Napa duahon setialah menjaga berkat yang diberikan Tuhan kepadamu. Dakolas layon nagabe di pas-pasuhon di batatu itu dah. Do keluarga besar setajung asama loho mabuat rohani simatuam unang pailahami kahululam na dihutau nang dibuat ada itu dah ngambar pendidikan ko gunaho pendidikan kami pas roh aku di sida na patuluhon ringkas maho manghihuto nakka ulaw ni habatakon dalay dah tengok diriku dulu oke asa pas dah pola ni pe jadi songon ni ma di sana ro kupatu pahami songon ulus nagajang saudara Prabu asa kagat di sana dong batu pahami ulus nagajang setorok Prabu parhitian nami mohon mangido tua mata mertua di bata asa gajang berita gabe gajang berita horas dihamu di parumatong komuna tujulun neron jala setorok Prabu asa tung torok maribur popara muna tujulun neron ledada itu dah menutuk sono peda buta pasatami las marwani perdagingon las marwani pertodium muna titina tinopa hodong lesin rumah tuk sono peda terpasatami tuhat tamana manggohi pasu-pasu musik Ido, terus so. Jangan dengarkan cerita burung. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang. Perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau
bagot namar hal tuduluk mana marubian horas ma hami hasuto nama jalo akka holong muna tuhat tadi batama saya merlibat gaban nama dia muna mangaliat ima tutu di Botarion hami siap peparan itu di Bangarna punguan itu di Bangarna na siap buatan na di dohoti na torasmu manang udakku jadi di son rodo hami pathat ulos asalas daging ido tujuanna angko palas todi tuhat taro jadi marhita-hita ulau non hami siap di Bangarna pasaton nami ma ulos tuhamu kemudian tu inang uda tangi dot uda ison pasaton nami ma sesuai anggaran dasar siap pungata siap di Bangarna rade mah majalo sawan hatani pas madoko sititi masih gopa golang-golang pengarahuna tuk sosadia penwaeng anggaran tapatu bawon saya debatama manggui pas-pasuna butima mau lihat ya siap di Bangarna tutu Wani Raja Panggabean disoro dohami eda amang mabuan ulos tu kedua pengantin holano do pesan nami jadilah keluarga yang takut akan Tuhan biar keluarganya diberkati ya dak ya songonon adong do anggaran dasar sian si Raja Panggabean kita do memutus tonon sadia godangna eda amang jadi mamang sadia penono sedi pasu-pasu Tuhan mapake muna dah lo natulang dihamu na buruku do amang buruku sian punguan ni si Raja Sibuan ala nong somal do taulahon diarisa do di pasahat anggaran lo las paroha nami tulang Tulangmu na tulangmu do aka pungu sudi nalau pasahaton ulos na sigajang ulos nagajang si torok rabon asa maulosi bedan muna molon na maulosi todemu na tuhani do jadi asa upasatami ulos sigajang rabon asa doon ba doon son nila juga palitang mabagabi tumudal si todoan arimu na magabi ala totong do hidah kami hamu marsi Paulo itu sa di sulu sa matu berten ni 300 to di rodang ni bulan upasatami ulos nagajak si torok rabbo bere sa matu hamu panggabian sa parhorasan totong di rabat itu itu rajanan baik kamu mau musik nagirang-girangi pad denami gabe mang gabe
siang satu horo aki sasara horo asian namai bang seorang roha salelena dulu berbeda hari-hari asia tiga dari api sarado Tolong si Brunei Asia Tidur di roa satu Antiak Maria Tolong di rohani Tolong di rohani Salelena Jadi ditamiang dohot holong muna nong pinasahat muna tu bere muna nang tu pahopu muna saya pasal tu madu hatta mertua ribata raja nami mulutung songani pinabui dapat terpasat tami sobani hum nami pas marwani pardagi muna mulutung mula pehamo raja nami meninggal hon alamanon bah hipas-hipas mah hamu satu tujuan de tuhan debata mana mangar moti ya musalutna napurat tano marang king mersiranggongan mulutung pebadat pada udao todikta mamar si gonggoman songani mama dia musalutna raja ni ula nami Muslim mengucapkan selamat untuk adik-adik kami Delvi dan adik kami Leli Tanjung ya. Semoga di pernikahan kalian ini senantiasa Tuhan selalu memberikan keberkahan, Amin. murah rezeki, serta momongan yang banyak. Amin. Harapan kami, doa kita semua untuk adik-adik kami semoga berbahagia selalu. Terima kasih juga buat Bapak Tanjung dan Ibu atas undangannya. Hanya ucapan doa bagi kami, semoga kita semua sehat dan sukses selalu. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Semoga Ibu dan Bapak membawa doa berkat kepada anak kami supaya keluarga sukses di kemudian hari. Kami ucapkan banyak terima kasih. Ora. Rajai Sibolon. Dihita hula-hula si jalan titi marakop. Sibolon manang parna boru bere-bere. Usama ita ala nungazo jujune mangmurta. Sibolon na pada.
Upasa taima tu tulang mahut nami Rajai Siaturi. Raja Boruku. Salu nahamu pargalemon nami. Disoro rahami udurani hula-hulamu. Apungmu na batuk paropung. Tulangmu na batuk pertulang. Jadi hata bagudangi ibigi hamu hasana kiningan. Jadi hata ni ulo semasi dono nami. Asa doho nama songon di nama tuai. Asa dolo ni purbatua ma. Hatu buan ni bana seporot. Debatama nama tua. Luhu mahita di paroro. Madudu. Asa tu lala matu bersikorung. Di dolo ni purbatua. Tu banana mamu marsogo songon tahun ni. Tu si borua ma naga biaya pai dua. Madudu. Asa dolo ni si barzarung jong ma. Hatu buan ni rengge-rengge. Horas mahami saluna. Uduran itu langmu. Hula-hulamu. Horas mamu bereneng beberana. Madudu. Solu satu berten tigaras. Di bersatanami huloson. Luhun mahita panggabian jala horsoras. Madudu. Kamu musik nah bertusi. Musik. Ya, memang kabe. Lanjut. Pot nai. Adang markenal poti ya mak. Yo. Masih dora. Ngorang do lepul mitok do. Iya, tak lanjut amang tak lanjut. Lanjut, dang polomar musik. Pakai musik tulang. Iya, baik mak. Iya. Iya. Terus.
Ugi ilu kumangku Karningo jantina rusaku Otene moto Posti urumai mana moto Mana di kona usoronga Ugi ilu kumangku Karningo jantina rusaku Otene moto Tuan mati kamu Dua gendang sadari Otene moto Kau bawa perahu Ulang sumon safari Otene moto Horas tadi Raja Isnaga. Posti urumai mana moto Mana di kona usoronga Ugi ilu kumangku Karningo jantina rusaku Otene moto Posti urumai mana moto Mana di kona usoronga Ugi ilu kumangku Karningo jantina rusaku Otene moto Tuan mati kamu Dua gendang sadari Otene moto Kau bawa perahu Ulang sumon safari Otene moto Daripada Botong-botong masih olah di jadohan sadok kau masih olah botong masih olah botong masih olah botong masih olah hutan emas baritabu domba hape terpasukan dari mana kau botong dari sana kau botong dari mana kau botong dari sana kau orang sang botong nama dari kona Ni hami pe lasadorohan nami diulat tersedarion. Asa tu ubu mahape song kata ni nama tuai silan lamai uruk-uruk ina silan lamai toba. Danak dan barungut-ungut nama godang malasiroha. Jadi malasiroha de ita saluna apa dari tikon. Jadi songanima amang boruna burju. Gabe raja Kata nauliha kata naringgan. Napi nasa ni hami hula-hula muna. Hata ni nama turan nama dokon. Horbo si sapang nawalu ina. Marbutuhan mga lilit. Martaduk mga lualu. Isuma di mana manggagat di baraman ngalung-ngalu. Hata nauli hata naringgan.
Siak kami selalu na udurani raja ni hula-hula, raja ni tutur, dohot akan asing. Apu hamu me martong jabu. Jadi tertuina dul tiona lagi. Hatana uli hatana ringgan, saya unang mamuga, saya unang mamose. Sama nima hata pangapun, pinasa matu hamuna. Maulate madi hamuna raja nami raja ni hula-hula nami saluhna. Holan hape raja ni hula-hula. Buat kamu nama tok kami pergeleng munatang yang namangulu. Asang gia bere munaon nang pahopu munaon. Gabe rumah sitirion. Dia dupan yang kajol matan lumu bima. Dia dupan ni debata. Sialani tuhamuna salukna raja ni hula-hula nami. Sakami besan bonan ni hasuto na pala di bagasan tiket totong matutu. Hata pasu-pasu akan ni saluhut nak ke raja ni tutur. Raja ni hula-hula saluhut nak ke raja ni huta. Asa apun nami mai tutu martonga-tonga ni jabu. Raja ni hula-hula nami asa jumpa songon hata ni situa-tua nama dokon. Asa horbo si teko tantuk si sapang na walu parbetuha mangali di parmata mangadu alu. Ya di belian mai tong banggagad di bara mai marangalu. Tang yang namuna raja nami. Asa buana akka pasu-pasu na pisak muna. Asa buana nami mai tong martonga-tonga ni jabu. Asa ai marjulat-julat main na julat na pinamasuk tu tabu-tabu. Hata nauli hata pinasak muna raja nami. Ape mai tong si majujung nami. Tua-tua bara nami. Abing mai tua bengen nami. Buana nami mai martonga-tonga ni jabu. Asa turtu main na duhur teo main na kalote. Hata pasu-pasu na pinasak muna raja nami. Asa unang may buha, asa unang may mose. Sibo boti mahami raja nami, upasa tami matu raja ni hula-hula nami. Sibo boti mahami. Unang iberkol ya nulusod da ito, balgan ni rohan nami maro ima ipamasu-masu moda ito da. Ba sehingga maro matangga sitiro kamu doat akan takut akan Tuhan. Holangi do siahon nami. Amin. Ya. Parbusin nami. Naik tugut nami nama bere nami on doho boru nami tu jabu. Gawe tulak nabur juga. Asa partugi nauli partugu naringgan. Asa jupang songonani hatani na nama tuai pinatiko kujuru julun tabian. Hudi pena sida mersoba mangalaka. Seusi mada botan akan bersama. Jadi pesata patore amu maju di jabu. Nung ngasih kok bere nami, ngasih kok bere nami. Baik kamu mau musik nahu bertusi. Gabi awang gabi. Berlosong Tuhan, Tuhan bila silang Asik-asik. Dari doa siapkan